Pemirsa, soal biak, mek rumah tanggo yang sudah menjadi korban kekerasan dalam rumah tanggo oleh lakinyo dewek inisial WW, laju ngalami memar di badan samo rai sampai pecah bibir. Dengan kejadian tersebut, korban datangi Polrestabes Palembang bikin laporan polisi. Kaki, Pak, sampai sepatu, celana, sapu. Solbia, mek rumah tanggo yang tinggal di lorong Kejaksaan Pasiran, Kecamatan Silaberanti, Kelurahan Jakabaring, Palembang, sudah menjadi korban kekerasan dalam rumah tanggo oleh lakinyo dewek inisial WW. Kejadiannyo dewek pado Selaso dalu, yang mano pelaku WW ini nak minta duit sebesak Rp350.000 samo korban untuk keperluan nebus handphone yang sudah digadekenyo, namun korban ngomong kalu dirinyo lagi dak katik duit. Denger omongan korban katik duit, laju pelaku WW narik rambut terus gebuk samo goco korban, sampe badan samo rai korban memar. Korban pun ngalami pecah bibir karno meraso dianiayo, korban jerit minta tolong samo tetanggo. Korban jugo ngaku kalu kejadian penganiayoan yang dialaminyo ini sudah sering dilakuke oleh lakinyo, cuma korban idak berani karno takut. Ya, dipukul, ditampar dua kali. Masalah apa itu? Masalah ini, apa namanya, tak tebus HP. Nah, terus? HP itu kan 35, 350. Nah, aku ni dak katek duit, ngaji-ngaji, tak tebus HP, dah aku kaget, kalau aku ada duit, aku tebus, gitu. Nah, terus? Tidak, tiga malam hilang, aku tak tebus. So, dia aku katek duit, tamparnyo, rambut aku ni jamatnyo. Itu. Iya. Itu di mana dilakunya? Di rumah. Dalam kamar? Iya. Nah, kita sempat teriak minta tolong. Iya, minta tolong kan, di dia mati kau malam ini kan. Aku minta tolong, anak aku metu jadi lepaskannyo. Itu, eh. Iya. Sudah sering dipukul berarti? Iya, terus. Itu, eh. Tapi kan aku ni dak galak ngadu kan. Iya. Oke. Ini kan aku ni sudah dak tahan lagi. Bukan sekali dia tu mukul aku terus. Ini kita ngadu. Atas kejadian tersebut, korban laju datangi Polrestabes Palembang guno bikin laporan polisi dengan harapan pelaku biso ditangkep. Suryadi, PAL TV.